Te Wiki o Te Reo Māori e 2022. Tōku rā. He pakiwaitara iti. Wāhanga 4. Whakareri mō te mahi. I muri i te parakuihi. I mua i te haere ki te mahi. Ka haere au ki te rūma wharepaku. Ka horoi au i te hīrere. He wera te wai. Ka paraihe ahau i ōku niho. Ā, ka mau au i ōku kākahu. He hāte. He tarau. He hākete. He hū. He maruhā. He mōhiti. He pēke. Ki roto i tāku pēke. He wāreti. He waea pūkoro. He kī. Kei te reri au mō te haere ki te mahi. Wāhanga 5. Te tari.